Okay. Hong hlang sung maw? Sik tu pan le. LG G3 sui yong. SIM card dah hmun. Earphone. A earphone khai pha ngai, mizan ah hla ngai zual in kho. A bass te khai pha ngai, thum tut to. In a pui kho, hemi earphone he, phone dang i earphone thawn bang lo e, a per, hmuah sim he a per, a hri per ngai e. Ngai hiam law law, a aw thum, a aw thum. Hip hop te ngai le kho hiam am e. Eminem te pawl, Rihanna te, Jay-Z te pawl ngai le kho tuk hiam naw lo hang cia. Good, mania lei ing. Kin lam tangka 4000 dung i, cami 4000 tu tangka thleng tuat salai kin Burma tangka no 621,744 dung i. Ina pui kho tunlai phone tu man har zeng tu cahang le hemi he a normal dung i, a medium dung a lei ca ngai. iPhone te khe pha ngai na pui. iPhone te he, iPhone he yang man i deih lo i ti fangin, a man khung ze. A man khung ze ca bakah mi LG G3 bang khe pha lo e. Ziang man iPhone man khung i ti fangin iPhone tu aluminium in bawn hna hang le ca manin a kawng te he a pha ze manin, a man khung hnak. A sung thilri tu hemi deih sawn. Thlalang khe phone a ham lam khe a camera te khe ca a design te khe hemi deih sawn. A thlalang khe mawi ngai. Kha thlalang khe special. Kin lam tangka nin iPhone 5, iPhone 6, 6 Plus tiang pawl tu 7000, 8000 dung ca. Cami 7000, 8000 dung tu dollar, US dollar in 843 dung e. Cami US dollar 843 tu kin Burma tangka thleng salai tu 10,000 le ti lai man hang e. Cahang le a khung ze he lor iPhone tu. Kin neih hnak hon pin lo e. iPhone pha ngai man khung ngan le za iPhone pawl le kum khat a vei khat suak ṭeu ba September ni 9 fang suak ṭeu hang le, kum khat dung hmang ca iPhone dang lei hiam na la 6, 5 ti, 5S ti, 6 ti, 6S tin tun he 6S suak tu la la zang. Cahang le a keih cawng lo e ca man kin budget thawn he tuat thiam kul minung te hnak he. Ya, ca manin hemi phone tu budget thawn he a ca dung, a ca dung ṭhia i. Kha a camera te khe sik tu le pha lo lo. He he laser i. A camera he 13 megapixel um. Cafang hemi he camera zuk fangin makeup han le kho. Makeup ca fiah thei ngai hang. He LG logo khe mawi ngai e. A design hnai uar lo lo. Plastic na pui metal. Hi plastic tin ling hla si hemi hnak na kut in awh tu lai tin. I he phone he a ham lam he a screen he 5.5 inches te. A ca ṭhia. Tunlai phone, iPhone tiang pawl tu yang iPhone 5 tiang, iPhone 5S tiang pawl tu a cik ze. 4 inches le hang tu inches 4 le hang le a cik ze. Zakka te bang YouTube te bang si fangin a siar lo pui hang e, a hiam lo pui e. Caman, iPhone te bang le fang tu a ham pan pan lei phai. Yaman te fangin phone ham awh tu le phone cik awh le si khon umdan thiam hna si. Catlukin ne a kual umdan tu. Hemi phone he a rit lam gram 149 le ke a zang ngai. A sung he a zang lo lo, pha lo lo. Maw sim kha a mawi dan tu. Kha LG logo ni um i. Cak lo lo he phone he. Hemi phone he a suak ngam lai ah 2014 May thla a suah lai ah tu Android 4.4 KitKat i, ina pui kho, Android Lollipop 5.0 camin update thil hi tun i phone he 5.0 Lollipop i, memory he 32 i, 32 GB hemi he. Cun khin nak ah iPhone te he 32 dungfang tu dollar an tam zi hang e, 1000 lai hang e. iPhone he 16 GB in um pan hang. Cami pawl he 7000 dung e, kin lam tangka 7000 dung e, cami tu Kawlram tangka 10,000 vum lai hang. Ca he tu 32 GB rori lai e, cafangin RAM he 2 GB RAM i. 2 GB RAM tu a pha ngai za hang. Game ham pui pui, meithal raltong game te pawl a phun phun. Khel thil za hang. Sal thil dek za hang. Ca hang le a tawk ze zo. iPhone te khe 2 GB RAM, 1.5 dung GB dung lek te. Ca hang le hemi phone he lei tun tun ing recommend sawn ing. Battery khai khan ngai. Nazi 4 lai hmang khai battery bo thil lo he tun khai kha maw sim bo thil lai lo kha tam ngai tam lai. Rei ngai hmang zo ing kho khe ti e. Battery charging khai 30 dung um hnak he nazi 1 le khuai fang tu vaccine full hang. Catluk in battery charging khai cak e. He speaker i. I napui kho hemi phone i daih lo hnak pakhat tu ziangmi ti fangin earphone thunhmun he a hnia um ngio e. Khia maw sim he earphone thunhmun. Ziangman ti fangin i daih lo hnak tu mizan ah hla ngai in ko. Hla ngai fang hemi hnak hetinga thun kul hang tu. Thun ca hla ngai fang phone hnak hetin awh kul hang e. Hetin awh kul fangin a buai thlak ngai hemi hnak. Ca i zuk video te YouTube te sik fang khe tin awh kul hang tu he. A hnoksak ngai hemi hnak he. Hemi he heteng lamah um se, keimah i daih dan tu a vum lamah um se le. Cafang tu pha ngai tu i. Tun tu hetengah um hang le. A kut phone tok fangin a hnoksak ngai hang e maw? A hnoksak ze hang um dan thiam hleng. Kha. Kheti e. Ca hang le a hnoksak ze. Ok. 5.5 inches LG G3. A dang pawl tu ning hmuh sio zo bang i cang kho. Tun tu a sungei pawl thil um hnak si ka hang sing. Hemi phone i daih hnak tu iang i fangin number one. Phone dang pawl tu hetin phone thim le kho. Heteng dungah maw a rong dungah hmet hnak um e. Cami hmet fangin phone var de. Cafangin screen hnak hong de hang. I napui kho. G3 phone ah tu cabang um la hang. Teng hnak. Tin hmet tu. Hemi hmet fangin hong. Kha. Hong ai kho. Khin hong tu e. Pup. Tin ca kham sal le kho hemi hmet sal tu. Kham kio. I napui kho, cami tu a buai thlak ze. A buai thlak ze manin, ca hnakin a bai pawl in ti cu la sing kho. A thla langah vei hnih pik kha hong hang maw sim cafangin kha tin hong de. A mawi, a mawi, a mawi kha. Pup.